Дороболорон бары барынан анал байенне прессиясы алғанан баратурар оборонову министерсеветі кулын тутары бәхес күннегі түмігі тахар бұтынан Купянскі қайынсқатынан арқаңы бөліқпыт авиация артиллерия көметінен Харьковскі облас Гриниковка, онна Масютовка дені хеленелек бұныргар. Украина түрдің чыша салаттырын суан орды, оны күтті үс масына, онна бір көяқтақ бойбой масына дәлбі тәптірілінді. Онтон туран кыхыл лиман хайынскатынан кийин бөлөкпүт авиация артиллерия онна Солнцепи өкмөтүгөр тилегерен Луганская Народная Республика Невская, Червона Поповка, Червона Деброва онна Кузьмино пуннарыгар. Ону таханан Донецкая Народная Республика Ямполовка тыгар сүз агуанча саллааты түр куяктах боевой массынына БМПны тенне гаубицыны самнарда. Онтон Донецка хайынскатынан соғыру бөлөкпүт эми авиация артиллерия тылаханыгар ологурын ВСУ-лар 210 саллааттарын болоқтын туаратта. Оны таханан эңіні бейлеяқ техникалары сирі күтті тәңнәті олар үстергер Америка қолбұқтақ штаттыры тексербет. Әм сәтті хүсәтті он сәтті онына Әм 109 Палладин ден артиллерияларын системеті бағалылар. Донецка Авдеевкадыгар боеприпастарын 2 складын буралғын аддылар. Николаевка пуынға Америка контрбатарейіне ұтарлығыға ден ананы орбыт ан ТПК-37 ден радиолокационный станцияларын қаптаттылар. Донецкі сауыру өттігер оны Запорожскаға инсқатынан еліңі бөлөкпүт Угледдар, Новомихайловка, Павловка, оны Шевченко пуынларыгар ұтарлығатчығы ұлқан судылы тахарда ғуғанча саллаты сайлаты. Оны тәңе техникалерін әме Варваровка пуынар ойынығыр АНТП-37 ден Америка станцияты бұл жанна. Новоиванов Капунгар территорияларын көміскүрсіз оныс бригадалерін ракетнай артиллерийскай ысқылаттыры болжанна Херсон қайысқатыгар украинистар отуттан тақса байестара уан масыналара уанна үз гаубицалары суақалылар. Россия сухал тактическа уан армиятын авиациятынан артиллерияннан ракета байестарынан суыққа егер уапсай 207 ройонға Украина артиллериятын ағуын сәтті. Ағуғаныз подразделенінтігер техникатігер байестарғы ұлған содылдың ордылар. Ол сүнінен Донецкайға Попов ярпуңа бұк М1-ден ракетіне зенитіне комплекстар дәл бітептерлініне. Авдеевка пуңа дуречіне пуңнарға Украина пилоты соқ көтір аппараттарын салай желері онына рептен олы бітер электронной ұтарлығы системеті табылынна. Запорожская область Марьевка пуынгар Азов националистар хамандалыр пуынара Буралгынна Донецка Нетайлов категор оны Запорожская область Успенов категор эме жағалы берер салайыр сердіре дәлбі барды. Онтан халлаантын адағайыр күйістері көретер әреттер бі Донецка Димитров пуын үрдінен ми ағыз бәртілеті түңнерділер пилоты суық көтер оны екке параты еденнәк смерш. Оннал жархайда Хаймарс алта ракетный снарядтарын сергетерер дебетлер. Ете Запорожская область, Донецка, Луганская Народная Республикалары сердерегер уаттаргар болла. Эфирге көрсіз жоққа дерем.